Akhirnya ketemu juga sama sungai. Mandi nih harusnya, Wi. Harus, Cek, ini. Baju buka apa? Oh, kagek dulu, jiko itu nah bagus, foto-foto dulu. Soal mandi terakhir bae. Mana HP? Foto-foto dulu kita. Ya, situ bae, situ bae nah bagus. Nah, Wi, kau nak foto? Hah? Foto, foto, foto di situ. Iya, iya. Lihat sini, Wi, lihat sini, Wi. Berhentilah ngelempar batu, kau tuh harus ngelempar lanang. Oh, lanang lah banyak itu yang dilempar. Cek, sana apa? Baik, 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 kita jalan sana. Nah, batu besar, ada batu besar, baik, baik, baik. Batu besar. Oh, gantian, aku belum kau foto. Oh, udah. Ayo dah, bibik kanji nih. Lagi, lagi, ganti gaya. Kayang, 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 kayang. Gigi kau, kayang. Banyu ini dia. Cek, Cek, kayang sana, Cek. Tempat lain. Mana lagi kita? Sana, eh. Sana lagi. Heeh. Apa, Wi? Kek dulu. Kenal tak dengan anak itu? Siapa, eh? Coba buka dulu kacamata. Pakai kacamata, kacamata putih ni. Nah, siapa dah itu, Dek? Siapa lah, eh? Oi, kenal aku, budak Palembang, budak Palembang itu siapa? Siapa? Gedo, gedo. Budak yang jahat itu, Udin, dah. Udin, Udin. Udin basing deh. Fikri itu tuh. Oh, iya, eh, Pik, Pik. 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 Fikri. Woi. Apa, Pik, kau di sini, Pik? Duduk, duduk dulu. Ayo, ayo. Oh, dah. Liburan apa kamu dari Palembang? Oh, iya. Nah, inilah salahnyo kamu. Amen kamu nak ke tempat tu, eh, telepon dulu wong yang paling ngetop. Siapa? Ngape kau tu di sini? Aku ni pegang Tanjung Sere ini. Oh, kau di sini. Arak kamu nanyo, tanyo be namo Fikri di sini. Tahu. Oh, wong paling belagak, rumah paling besak, bini paling cantik. Sungai ini dulu kecik, aku besak kan. Batu ni dulu baru semak ini kan nah. Nah. Terus? Buat ini? Aku masak kan. Buat ini, buat ini? Iya. Apa ini, pupuk? Oh, kau nak tahu kalau. Kau ke sini liburan, balik kampung, apa? Yo, ini memang kampung aku, Cek. Ya, jadi, yo, jadi kan, yo, lah banyak nian duit kan, eh. Yo, di sini, yo, ngabis-ngabiskan duit pulo lah. Malah pulo begawe terus. Ya, dah kan lagi MC. Oh, iya dah. Alah, apa MC-nya di sini? Unjuk, unjuk lah siapa dulu lah. Siapa? Dok, cepatlah, Dok. Hari sudah sore, Dok. Dok, suruh Fikri tu kerja sini, Dok. Hari sudah sore. Oi, Fikri, begawe kamu tu. Sini. Ayo. Ayo, sudah malam ini, ya. Sore. Ayo. Ayo, terus. Awak baru kamu ni kerja. Yo, terus. Ayo. Cak mano kerja kito tu? Nah. Ya, cak itulah nah. Jangan cak tunduk saja. Bek, balik kau tu. Hah?